abazange batshe emlilweni because they were carrying a heavy thing. They were carrying the owner of the fire, and therefore they said, asina ukutsha siphethe umnikazi womlilo. The Bible says bangena emlilweni. Ithi ke ngoku iBhayibhile uthi la kumkani anifakanga namadoda amathathu bathi yebo Nkosi sifake bona. Rewind. The reason bafakwe emlilweni, it is because abakhange bafuna uguqa kwisithixo esasikho kuloo ndawo ababethinzelwe kuyo. Bangapha abantu abalahle into ebebeziphethe ngenxa yendawo abafike kuzo. Maniphinde mhlawumbe nivanga. Bangapha abantu abalahle into ebebeziphathisiwe ngenxa yendawo abafike kuyo. Azuzolahla ntoni eziqala. The Bible says uthi ndiyabona into yoba nifake amadoda amathathu but ndibona amadoda amane ezikweni lomlilo. Uthi it is not enough kuloo ndawo but ndibabona bepraise ngathi bayavuya ngathi bayahlabelela. Can I say, when you are facing a challenge and you see God ingathi akaphendulanga, it doesn't mean uThixo akayihoyanga. Malibonke igama lenkosi. Maliphinde khandive amen. Ngathanda ukusipapha ku-amen because it shows that abantu bayalandela. Immediately you like ku-amen, I will repeat it so that uyive. Malibonke igama lenkosi. Nithi xa ngaba uthandazile ngengxaki yakho, it doesn't mean into yoba uThixo xa engekaphenduli ingxaki yakho akayivanga okanye akayihoyanga. Uyihoyile uThixo ingxaki yakho. Zonga wena uba uphendule kuwe okanye uphendule engxakini okanye uphendule emntwini ngengxaki yakho. Nithi zonga intoba le ndawo ume kuyo ingaba uThixo uphendule kuwe okanye uphendule kuyo okanye uphendule emntwini ngengxaki yakho. Izawubande le nto izawufuna ukwenza i-confusion kodwa mandingayi kwibali likaYona. uYona wayethunyiwe mosne and then wahamba indlela zakhe and the Bible says watshona bamlahlela ngaphandle wagcinywa yinhlanzi le and then yenzeka loo nto leyo. The Bible says uYona wathandaza esembilinini wenhlanzi. uYona wacinga bafamba uThixo akayivanga ingxaki yakhe because ulindele uThixo aphendule kuye kanti uThixo uthethe nenhlanzi ngathi mhlanzele ngaphandle. Kanti uThixo ngexesha a-adresa le ngxaki aka-adresi le ngxaki kuYona, u-adresa ingxaki kule nhlanzi that this person is in danger. Therefore wena mthathe uyamkhuphela ngaphandle because lo mntu ulahleke ndimthumile ephethe imessage. Therefore andikwazi umyeka ahambe nemessage ayebantwini engengobayo because bazamthatha kancinci abe